Good evening, miss. Good evening. What can I do for you? Yuh know, from other day mi a pass up on the roadside. Mi like yuh, yuh know. Mi like yuh hair. Well, watch yuh likkle bwoy do, him nuh even pop out a eggshell yet, but yuh look. Mi a big married woman. Man, yuh a likkle bwoy, yuh coulda be mi son, but yuh out a order and bright. Look yuh age, look yuh size. So yuh nuh hear seh small axe drop big tree? Yuh never hear bout dat yet? Yuh mother nuh teach yuh fi have manners and respect to elder. Likkle bwoy, wah yuh want wid mi? Yuh look nice. Mi like yuh brownie, yuh brownie catch mi eye. Mi like yuh. Yuh want mi call mi husband to yuh? Yuh nuh haffi call yuh husband, so yuh nuh call, yuh nah come out, out now and fix phone. Really? God know. Yuh out a order. How yuh out of order? Yuh nuh bring up no sex, yuh cut off yuh hand so. Yuh know dat is assault and yuh can get trouble for it. Yeah, what kind of trouble yuh a go catch? What yuh mean? What's here? Oh, yuh want so out a order and bright. Yuh likkle young generation, yuh nuh love old elder woman too much. Out a order. Look yuh size. Mi nuh like yuh, mi want yuh teach mi right. Eh. Mi nuh want a likkle young girl yah. Really? Young girl yah steal mi money. Mi nuh want yuh, yuh old enough coulda be mi, old enough coulda be yuh mother, and yuh coulda be mi son. If a age yuh a look pon. Age nuh really matter. Well, yuh can't give mi talk good, but yuh deh look woman. Brighty. Wine, Nikki, wine, Nikki, wine. Hello. Yeah, prison waan go to. How come yuh go go a prison? So yuh underage? No. How old are you? I'm 13. 13? Yes. No, yuh haffi be 20. No, mi just 13 years old. Mi a big man. Mi a 30. Why? Yuh nuh know seh likkle pickney love big man? No. Yeah, mi don't like likkle bwoy. Come on. Mi like big man. Mi like when dem big, big inna body, no. Wah yuh mean why? Yuh see mi a big man. Yuh can manage, yuh can manage big things. Yeah. Just, mi mother nah go know. Yuh mother nah go know? No. No, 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 boy, like a big woman mi like. Sometimes I feel a likkle pickney too. No, no, no. Like mi. Like yuh. Yes. Why? Yuh nuh see, yuh nuh see a likkle. Yuh start bust breast yet and him. No, what? No, no, no worry bout dat. Look at the likkle man doing. Likkle man, look at all the diamond inside there. Really? Like, tell yuh. Hey! Like a profile. Better him. Better him. Oh, look a young bwoy bright and out a order, man. Out a order to hell door. So look like unu wi deh wid all unu granny too. No, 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 mi nah go so far. No, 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 no. Yeah, how old yuh think mi is? How old yuh is? Yuh about 56 years old. How old yuh is? 25. Imagine that. And yuh a look yuh grandmother. Eh? Imagine that. Yuh out a order. Cut long story short, the eyes dem look dreamy. What yuh hear yah, Jesus? I will report yuh to mi husband and mek him give yuh a big machete slap. No. And dat a weh yuh wi have manners and respect. Yuh can't even talk properly, but yuh deh look woman. Out a order. Young likkle bwoy like yuh not even pop out a eggshell good yet, but yuh deh look woman. Mi name Stammer. I must see some likkle books or yuh deh look. Or some body fi nyam out or something. Mi nuh have money, yo. Mi nuh have money. If a money yuh want, a money wi get. Money, no, no, no problem. I must find out who yuh people dem is. I go mek a report to dem bout yuh. A big married woman like mi. Yuh a put argument. Yuh nuh hear bout Bill Gates? Bill Gates a mi daddy. So wah yuh a do yah so? A pass mi a pass through, like second time mi see mi a stop and give a one talk. Well, mi haffi go see Mister Bill Gates bout yuh. Mi haffi go report dis bout yuh. Yuh fi have manners and respect to yuh elders. Yeah, dem teach mi manners. But when mi see nice man, mi haffi talk mi mind. 'Cause mi nuh waan dead, dead, dead within a mi heart. Mi nuh know who a fi yuh parents dem, yuh know. Weh mek yuh still insist seh a look mi, yuh know. Mi still like him. Still, I'ma put yuh over deh so inna jail. Gwaan, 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 mum, gwaan, mum, put yuh inna jail over deh so. Mi waan stay with yuh. Put yuh inna jail over deh so, yuh know. I waan stay with yuh. Mi like yuh. Yuh like mi? Yes. Gwaan, mum. Yuh a go look big, yuh know. Mi like yuh same way. And yuh a move like yuh wild. Yuh nuh like woman? No, mi nuh like woman. Why? Big woman mi like, a likkle pickney. Jolly Bus Media. I said that nice. Yeah, yuh can also, yuh can tell your friends to subscribe and share. Alright.